Kufuneka ndilale. Kufuneka ndilale. Kufuneka ndilale. Ndifuna ukulala. Ndifuna ukulala. Ndifuna ukulala. Ulale kakuhle. Ulale kakuhle. Ulale kakuhle. Lala. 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 Vuka. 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 Uvukile. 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 Ulele njani? Ulele njani? Ulele njani? Enkosi. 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 Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Amanzi. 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 Ndisela amanzi. Ndisela amanzi. Ndisela amanzi. Ndifuna ukusela amanzi. Ndifuna ukusela amanzi. Ndifuna ukusela amanzi. Ndiyapheka. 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 Ndiza kupheka. Ndiza kupheka. Ndiza kupheka. Ndiyabhaka. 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 Ndonwabile. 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 Uyandonwabisa. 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 Ndiyavuya ukwazi. Ndiyavuya ukwazi. Ndiyavuya ukwazi. Ndiyakukhumbula. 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 Ndiyanikhumbula. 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 Ndiyabakhumbula. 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 Ndiyakuthanda. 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 Ndiyanithanda. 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 Ndiyabathanda. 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 Umntu omdala. Umntu omdala. Umntu omdala. Abantu abadala. Abantu abadala. Abantu abadala. Hlonipha abantu abadala. Hlonipha abantu abadala. Hlonipha abantu abadala. Ndikhathazekile ngawe. Ndikhathazekile ngawe. Ndikhathazekile ngawe. Ndikhathazekile ngaye. Ndikhathazekile ngaye.
Ndikhathazekile ngaye. Ndikhathazekile ngabo. Ndikhathazekile ngabo. Ndikhathazekile ngabo. Thanks for watching. Please subscribe for more videos.